Камила, мне 8 лет. Меня зовут Элина, мне 6 лет. Наши родители работают ТЦ. Мама работает в ХМСР. Папа работает в ЦР. Наши родители энергетики. Мен пианиноны 5 жасымдан алған садағамыз. Азыр Мукаш Авдраев мектепті оқиым, 1-ші класымын. Менің атым Элина, мен 5-темін. Папам тәтісі іштейді. Тәтісі жылылық береді, свет береді, су береді.